Dreci znowu musiał chodzić do szkoły, a było śrewotaniem dyrektorskich zębów. W Sywniku nie jest łatwo schodzić do szkoły. Po 2 miesiącach swobody i radości człowiek jest znowu zamkły w szkołowej ławce. Wolności nie ma, ale radości może być. Czasami to nie jest dobrze, jaś sklepisu. Na początku szkołowego roku przeczytywała własną Danuta Pioch. Dziś jest 1 Sywnika. Jak wszyscy dobrze wiedzą, z tą datą parłan ci so pierwszy dzień szkoły. Nie ma na to rady. Latos je ida do 4. klasy. Cie jejeś była w przedszkolim, ty jest o tej szkoły nie mogła dociekać. Mama mi kupiła farbny tornister, piórnik, nowy krytci, snezią białą bluzeczka i wiele innych brekłewnych podrobnotów. Nie ma so tej co dzewować, że jest o myśla, jakoś ta szkoła musi być widzały. Cie jebele wiedza, co mnie tam ciekę. Dejade może równak nie je jaś tak lechłe. Szkoła ma też swoje dobre strony. Dreszci, biblioteka z wieleną dobrych książków. W jedno je co luz. Coś jest o myślało szkole? To co w siatce. Lekcje są za dłudzi, a przerwy za krótci. Na milszym dzwonka jest dzwonkna przerwa. Leno skąd to sa bierze, że nen są dzwonk na łódźbę zwąci z brzegło? A że nie ledum stojec pod tablicą i odpowiadać na pytania nasi szkolny, to sa wie. Je to postępna zgodka do rozrzesieni, bo szkolna bez tych pytaniów je baro lubia. I to sedzeni w szkole, kiedy łeb zimk za okna świeci słońce, a łeb zama pada śnieg. Człowiek mudzi tyle czasu przelepiony do ływci, decht jak skazony za najgorsi przesprawę. Sygnieju tego skończeni. W szkole zderzają so też taci ciekawi rzeczy, jak choćby to dziś dniowi śrebotanie zębów waste dyrektora. Ale wszystko za reguł. W jedno, 1 Sywnika wszyscy muszą wysłuchać przemówy waste dyrektora. Dziś też tak było. Cała szkoła, rozumie so, że uczniowie, a nie budynek, stojała na boisku, jaci zamiast być porosły piękną trawą, zarosty kurza, pieska i tam sam zeleska. Wasta dyrektor nadzwek długo i z rozskaceniem prawił o tym, że trzeba so dobrze, a nawet baro dobrze sprawować, bo wtedy szkolny i rodzice są zadowolony. No, i jak widzeć, to by szło zmieścić w 2 zdaniach. Nijak nie da so rozumieć, czemu wasce dyrektorowi to nie przeszło do głowy. W jego głowie za to urodzała sa inna łydba, jaci ju wnetka musiał pożałować. Pod końc swojej przecygły przemówy przerocił nas do włączenia sadoni. Cie są jaci pytania? Gwasno sa żadnych nie spodziewał. W siatce bala już sprzykrzony jego rozwlekłym monologa, kłeźdył ju roju łezlizeniem z tego zakurzonego boiska i korbiące z dawno niewidzonymi drachama. Ale jeden dzyżnik sanales, Piotr z naszej klasy. Płedindzę knepku do mikrofonu, rzecie jak se nazywasz, do jaci klasy chodzisz i co by to chcesz se dowiedzieć. Wasta dyrektor całą przemowę wypowiedział do tego mikrofonu, żeby wszyscy go dobrze ciele. Mnie so zdywy, że całe miasto cięło wasta dyrektora, a teraz całe miasto ucięło Piotrka. Jesa nazywam Piotr Michalści. Chodza do 3. B, znaczy sa do 4. B. Jeby sa chcę spytać, jak wasty dyrektorowi minęły latne ferie. Wasta dyrektor gwesno spodziewał się rozmaitych pytaniów, kiedoch miał skończony właśnie szkołę. Ale to proste pytanie odebrało mu młewa. Latne ferie, powtórzył, je był w górach. W górach? Zdziwił się Piotrek, a mnie so zdawało, że nad jeziora, bo je tam wasta miał widzony.
Jo, nad jezera je tyś był. Odpowiedział wasta dyrektor z coraz większym nieubetka. A czy wasta dyrektor nauczył se kureśce pływać? Jo, dziękuję za pytania. A tere prosia biejta dzece do swoich klasów i pogadejta ze swoimi szkolnymi wychowawczyniami i wychowawcami. Jem przekonany, że wasta dyrektor śrabotał zębama. Ze złosce C i dzece gydu mył letrę. To se dało ciec. A Piotrek chce jeszcze wiedzieć, jak długo wasta dyrektor uczył się pływać, czy rozmyje pływać ziepką i skakać do łedy. Je nijak nie rozmijanych do zdrzelałych, zielił są łemaniony. Naprzód chcą, żeby stawiać pytania, a zaraz w pełwie przerywają. Ma roześle se do klasy, a szkolny se spytała, co me robi łebczas latnych feriów. Piotrek był na Mazurach, Elka w Krakowie, a Paweł u swojej starci na wsi. A je gadała po czesku, powiedziała Dorota. Je była w Pradze. Czeski to je bardzo prosty język. To se nauczyła czeskiego? Spytał Paweł. To nie je moziebny. Moziebny. Je gada mało po polsku, a jedno dziewcia po czesku. I tak je pojęła czeski, a ona polski. Me wszystko rozumiała. Ty rzecie co po czesku, jeja poprosiła. Ale je nie rozumieja tak do razu gadać po czesku. Rozumieja leno słychać. Jedoch i wama rzekła, jak to było. Ale miedoch tu nikt nie rozumieje. Kłete rzekła, że rozumiejesz po czesku, że ty gadała po czesku. Je wykrzykła. Jo, je gadała po czesku, bo do gości koniecznie są dwie osoby, a nie jedna. Jeśli to dziewcia prawił o domie po czesku, ty je z nim gada po czesku, nie zdrzące na to, że je gada po polsku. Te wiedno wykręcisz sasano, rzekł Piotrek. Szkolny kyza skłynciec na fajn rozwijającą się dyskusję. Czeski język baro szlachuje za polskim, objasniła. My se letko możemy dogadać z Czechama, posługujące się naszym języka. Rozumieje się, że się inacimy. Wezmę na to, po polsku se gdy dzień dobry, a Czechowie te dwa wyrazy przestawiają. I gadają dobry dzień? Wezgodnął Paweł. Jo, prawie tak gadają, odrzekła szkolny. Kuskleno inaczej wypowiadają te słowa. Ty ima trzeba wyłożyć, że tak sa nie gada. Niech Dorota napisze do ty drechne spradzi, że ona lechła gada. Pawełku, to doch je często inny język. My gadamy tak, a Czechowie inaczej. Starała się objasnić szkolna. Idiota poliglota! Ksyknęła Dorota do Paula, równak tali głośno, co by w siatce ciele. Kto? Życie jest rys. Wiadowił so Paweł. Biedek nie sztuduje słowa żadnych wyrazów i nie rozumieje, co je do niego gaduny. Dej taju płeku, rzekła szkolna łestrzy jak wiedno. Dorotkłe, nie je welno nikogo nazywać idiotą. Poliglota to je taci człowiek, co znaje wiele języków. Je znaja trze, pochwalił się Piotrek. To żeż, to je cygaństwo. Nie cygania, jeden język je w mojej gębie, mogę go pokazać. Skwerno nie wierzy ta. A dwa języki mam w butach. Zes szkolna musiała się włączyć. Je prosia, dejta i płeku. Łebcia z feriów wazabeła, jak przenoligo sa sprawować. Coś tarkleno trzysk, sztryda i warwas. Coś z wama je. Łeb ferie mest za ciele, powiedział Paweł. To je bardziej wasne szkolne jadłoba. Jako jadłoba? Jadłoba rozniecone chodzeniem nazad do szkoły. Stresowe jeleźność. Nikt nic nie rozumiał, lecim gada Dorota, z wyjimka szkolny. To sa wie. A skąd kauce Dorotko taci słowa? Spyta szkolny. Wczora w baro powyżnej gazecie je przeczyta, że młodze z nastywy są baro kłemudne i nerwys, kiedy w sywniku zys musi iść do szkoły. A czemu ty tego nie rzekła wasce dyrektorowi? To brzmi baro uciało i jemu na gwesbę so widzało. Bardziej jak na pytania o latne ferie. Czemu ta sa nie spyta, skądka ta Paweł zaczął sa jąkać. Jadłoba.
Jebała cechłe, bo nie wiem, czy was ta dyrektor by mnie dobrze pojął, wyklarowa Dorota. Szkolny ta korbionka jakoś se nie uwidza. Chcemy so lepiej pogadać o nowym szkołowym roku. Zabydowa i koza zapisać plan uczbów, spisank lekturów i inne mudzące rzeczy. Że tyś ty dorosły w jedno w najciekawszym sztuce muszą łucąc dyskusja. Coś cieja, że zazdrością Doroce. Zdywem jest so, że ona jednak korbiła po czesku. Jeby chce wiedzieć, jak to je, czy dosagody cezym języka. Nas, uczą cezego języka, ale tak po prawdzie, bez mała, nikt by nie rozumiał nic powiedzieć. Kiedyś do mamy przejacha daleko półsostra. Ona była bardzo daleko, bo jaś w Anglii. Kiedy one gadały po anielsku, je myśla, że tak so szporty robią. Je miata ci prawo, kwe to było w bardzo dawnych przedszkolnych czasach. Mama stara sobie wyklarować, czym je cezy język, ale je tego nie pojęła. Jele stoja z boku mamy i coś tutia prosała, co by gada normalno. Mama kureśce zrobiła so nerwis i kaza mnie więc z izby. Ale mnie tedy było byle jak. Je była biednym, skrzywdzonym dziecka, łestro odepchłym od woźnych wiadłów. Później je sama wymyślała język, jakiego krum mnie nikt nie rozumiał. Ciekawie, czemu to przesadno wsiedcich w kół mierzało. Doma jest dozna, że ktoś mnie wcisnął kurtka w zeszyt i napisał na niej pyra w całostce niemiłych słowów. Balbina, memunia, pingwina. To musiał być jakiś knyp, lenochteren. A tak swoją drogą ciekawie, jaką munia może mieć pingwin. A w postępnym dzielu dowieta się, że w szkole to nie le szkołownikom jest ciężko. Ne zgładnij ta, kłamujesz?